Mana lah, kan sudah ada. Kalau gibah, ngomong tidak penting, termasuk penekanan bicara, termasuk di dalam menyuruh dan sebagainya, itu kan ada amplitudo tenggorokan itu kan langsung meninggi terus, sehingga itu yang menyebabkan ditulis oleh Allah Ta'ala melalui malaikat atid itu suatu kesalahan. Nah, suatu ketika kalau memang itu diperlukan, kesalahan itu dimunculkan dalam bentuk sakit, yaitu batuk. Makanya kalau anak itu bukan ketularan dari orang tua dari sisi batuknya, insya Allah enggak, tetapi memang anak itu punya genetik sama seperti orang tuanya. Kalau mamanya ayahnya batuk, dia batuk, ayahnya pilek, dia pilek, ayahnya meriang, dia ikut meriang, ayahnya batuk, dia mutah, itu ya mirip sebenarnya. Satu lagi Ustaz, ya. Ayahnya kaya, anaknya ikut kaya Ustaz. Kalau itu istrinya kaya, suaminya ikut seneng gitu. Udah pasti.